Nos a bini ku un proyekto ku nos a yama Real Estate den Bario. Real Estate den Bario ta enfoká kompletamente pa nos por duna informashon bèk na loke ta e komunidat. Atrobe nos ta hasi un trabou ku nos ta haña hopi konosementu, tin hopi kambionan ta tuma lugá i e kambionan aki no ta wòrdu komuniká na nos komunidat. Un di nan ta e lei di herensia ku a wòrdu adaptá na 2021 sèptèmber i for di einanan eigenlijk ningun hende no a haña un manera ta bisa un bekendmaking di e lei aki. E aspekto mas prinsipal den loke ta e lei di herensia ku a kambia, ta un pregunta ku nos ta haña hopi, ta ku antes bo tabata eigenlijk tin mester di e mayoria pa bo por bende un propiedat. Awendia esei ya kaba no ta asina. Awor aki nan ku un persona ku claim eigenlijk su parti den herensia, esei kaba ta hasi hopi mas fásil, bo por dagvaard un hende via di korte i e prosesonan aki nan ta kana na manera ku bo por bende propiedat. Nos a haña den un di e seshonnan anterior ku kon fásil e dagvaarding ta tuma lugá. Dagvaarding awor aki nan, korte ta honrando e petishonnan hopi mas fásil pasobra e propiedatnan ta bai pèrdí. Si bo kore rònt Aruba, San Nicolas ta un di e barionan ku tin hopi mas kas pará ku ta bayendo pèrdí. I eigenlijk e kasnan akinan ta kasnan di herensia. Den San Nicolas spesífikamente ta kasnan ku hopi di esnan ku a bin traha na Lago a kumpra, nan a pone na hür, nan a bai, hendenan a bira grandi, fayesé, yunan no sa ku tin propiedat na Aruba, enzovoorts. I tur esaki a hasi tambe orinanan ku e propiedatnan aki a keda pará hoy en dia. Dus e.